Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, tsoom ua cov muam txhua leej txhua tus na. Peb yuav ua neeb kho kuv niam thiab kuv txiv nkawd na. Tam sim no ntawm tab tom tham saib yuav npaj li cas rau li cas. Niam cov txiv thiab txiv neeb tib sawv daws kuj tuaj txhij tuaj txhua li no na, yuav npaj ua neeb kho kuv niam nkawd muaj txwm nres tib si na hnub no no. Qhov chaw tom no tseem puas yuav ua nqaij noj, muab cov ntses coj los phais na. Muab cov ntses no xuas na, yuav muab ua laj noj. Ib pliag ua laj noj, nej ho los nrog peb noj seb puas qab na. Pas nis. Cov tes taw taub hau no ces kawg muab ua ke xwb yom. Ntes hauv liaj ho cov ntses no, tsis yog ntses yuav. Yuav tos thiab txiv los hauv tsev na, ua neeb ntxiv ntaub ntxiv ntawv ntxiv noj ntxiv haus na. Xeev Vaj thiab ntawm Xeev Vaj, Xeev Pauv ces yog Vaj Cua, Vaj Cua lawm os. Yog li lauj. Ntawd li no na, es lub pob tawb no xwb peb Hmoob txoj kev ua neeb. No yawm txwj tseem coj niam thiab txiv los tsev na. Peb ua neej yag ces peb tsoom neej yag tos tej laus xwb niam tij nkawd ntag ces tseem caiv ntag. Koj mus dab tsi los? Koj mus dab tsi los? Kuv yog tub lag tub luam, kuv ua luam qab ntuj kev los ntsib ib nkawm niam txiv no. Nkauj Mas thiab niam Nkauj Mas nkawd quaj quaj nrhiav kwv nrhiav tij nrhiav tub nrhiav nyab nrhiav ntxhais nrhiav vauv no, lub tsev no puas yog nim no Suav nkawd lub ne? Tub nyab, kwv tij hu cas, ntxhais vauv tub nyab hu cas? Yog li ntawd, nim no koj tau koj mloog nws puas paub, tub nyab ntxhais vauv kwv hu li cas na? Kuv tias nws cov kwv tij ces, nws tus kwv tij ces yog hu ua Xaiv Vaj no, tus, qhov no ces yawm txwj Suav laug tseem coj niam thiab txiv los hauv tsev no na. Los rau nej saib seb puas yog nawb. Coj los sob, peb saib sob. Yog ntawd peb niam tij thiab tij laug ntawd. Ces cia rau, kom ua saj kom nco, nco kom pab tau. Ces koj saj tuaj ces koj tias kom pab tau dab tsi? Kuv saj ces hnub no ces thov koj pab ua ntawm niam tij thiab tij laug nkawd nta zeb nta hau pov tseg kom nkawd nim no koj muaj ciab xwb thiab lam. Koj tias koj haus rau koj ntawm nkawd pov tseg koj coj los. Yog li ces uas no tso neb no los txog, koj txog tsev lawm los neb koj lawm. Nkag lub cov tham, yog tib co loj loj nkag tsis haum lub cov tham. Cov lawv ua loj los yog a yug thiab, yug thiab a loo nkawd los loj nkag tsis haum koj tham. Hais cas nkag koj tham na? Cas nkag koj tham? Muab nrho koj tham los yog kho. Ua tus twg ua na? Rub kiag tej xav vaj niag rub tib nkaj ncuav no na. Rub tib nce kiag saum lub rooj los na. Nce kiag lub rooj. Lub rooj. Suav txwj los tsev thiab. Tab tom vaj npua, tsaus ntuj kawg nkaus li tsis pom li. Npaj ib niag khub qaib hu plig thiab, tseem teeb rau no, vam npua tag tso mam li hu plig na. Sam txhus sam zaub sam mov rau ob niag laus na. Txwm kwv thiab tub nyab thiab ntxhais vauv na, thiab yawm txwj na, tus suav laus na. Peb kev cai Hmoob ces tseem ua li qhov qub na. Hnub no kho ob niag laus ces laus laus lawm muaj mob, sam zaub sam mov rau ob tug laus na. Ces muaj tub muaj nyab, txwm kwv, ntxhais vauv tuaj nres, tuaj sam txhus. Noj tiag tiag, qhov twg pheej nqhis zaub nqhis mov na. Noj tiag tiag nej na. Ua pom lawv noj tom tej hab mas pob ntseg nrog zig xwb ces. Tib noj yus thib lawm, kav tsij noj kom tsau na nej na. Yus tseem txom txom cov tauj dub thiab kua txob yuav ua siab iab noj na. Qab kawg nkaus, txais siab iab na, leej twg nyob ze no los nrog peb noj na. Nyob deb lawm no mas txhob tu siab na, nrog peb noj hauv daim khim video no na. Tsoom phooj ywg sawv daws. Iab os yus. Tsis tau qab thiab. Hais ntsev ho. Saj me ntsis saj thiab. Lawv mus nqa diav nqa tais tuaj txawv koj yuav noj. Nqa lwm, nqa tais nqa diav. Tsw qab ntxiag xwb ntxim qab kawg nkaus na. Siab iab na, peb Hmoob nyob tau siab ces tseem siv lub lauj kaub los los ib sab tes no xwb. Txom nyem kawg nkaus na, dub dub los tseem muab coj los ua zaub ua mov noj tsis txawj. Tsis muaj nyiaj yuav lub tshiab li ces lam siv cov no. Txiv siav na, yuav muab xyaw laj noj nquag tiag tiag. Peb cov tub hluas txhab maim no ua zaub ua mov noj mas tuav kiag kav xwb. Sim neej no xyov tsis tsaug li thiab ntag. Peb Hmoob toj siab peb noj li no xwb na. Tab sis cov qab tas zog thiab tiag. Tseem hluas ntxhias na, tsis tau muaj poj niam na yog no na. Ua ib co laj ntses li no, ntxim qab kawg nkaus li na. Cov no nyaj cov kua saud ntsim los. Tshuav cov kua tsis tau do cov no cov kua na. Peb Hmoob toj siab ces tseem noj kua txob liaj ploog tej lauj kaub tais diav dub hnyiab hnyo li no. No yog phoj thiab kua txob thoj thiab lawm. Tsam no ces yuav npaj hu plig na, npaj tau ib me khub qaib no, txhob los hu plig thiab. No tsis pub nyiaj, lam muab ob tug no. Yog qaib. Tom npaj hauv lub cawv tos plig me ntsis, txiv plig tseem hu plig. Ces cov kwv cov tij cov niam cov txiv sawv daws lub cawv tos plig na. No tseem npaj ua tsaug neeb thiab ua tsaug rau cov txwm kwv thiab tub nyab ntxhais vauv, yog cov txwm ntse na. No yog cov niam cov txiv na, txiv Txawj Foom los kuv txiv yawg Los Txawj Thoj, txiv Tub thiab txiv Ntseb, txiv Xaiv Vaj, sawv daws ob peb leeg na. Tso mov rau cov poj niam sawv daws noj no na, nrog peb noj no, npaj ua dog dig no xwb. Ib thaj neeb kho niam thiab txiv nkawd noj qhov no. Tam no sawv daws noj mov zom zaws no na, tso mov rau sawv daws noj. Siab sib koom ib hnub ib hnub li no los txog tav no na. Ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nej sawv daws tsa tuaj nrog kuv saib thiab pab txhawb nqa kuv na. Lo lus zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus kom noj qab nyob zoo na.